le li. Ia tātou ala langa i le papa o lo tātou o la tanga. Ia tātou o atu i ona luma ma le viinga. Ia tātou ala langa ia te ia I pese. Wa o le li o le atua siri lea. O le tupu te le lava o ia siri i atua uma lava. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Le atua tau tasi pa ia e. Le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O lau a fio, le puna o le mātou wola ma le malosi umalava. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale umalava. Wala fai mailo watu nuu I le nei Taeao, na ia mātou fai ai le nei Tapua'iga I lau a fio, e ofo I nātu ai la mātou taulanga whawhetai, o le whamanu ma le whanetanga I lau a fio. Ai pangalea, e la ngona lama lo mātou whatau wā ma le ato atoa whale anganga I au luma. O lea mātou te mua I wala aua tuai I lau a fio e ala I lau anganga pa ia. A fio maia, e taito luaina o mātou tangata Tapua'i. Ina ia mātou whai ai le nei Tapua'iga I le ama ma le mingao e tatau ai. Ma ia I ua tuai mea uma I le whaasisilina o lo lava viinga e whavavau. O mātou tatalo, e ala atu le swafa malo Yesu Keriso lo mātou li'i ma le whaola. Ameni. O le whaitauina o le tuspaia. Tusi whitwhilia, ua maua mai le whiangainga tuai. Tusi al perfeta o Isaia, I lona mata upo e iwa. Au le au whaitauina lona whai upo e ono. Isaia lona mata upo e iwa. Au le au whaitauina le whai upo e ono. Whaafonga maia, o a fionga pa ia lo tātou tua. O wāua whanau mai mo I tātou le tama, o fōa ina mai mo I tātou le atalii, e lona ua le mālo, e ngō foi o ia, o le siri ese, o le whaipule, o le atua mālosi, o le tamā le whaavavau, o le alii o le file mū. Ia whamanuia mai le atua e ala I le tātou whaitau mo whalongolongo I ana fionga pa ia. Ma ia tu maua tupe ia te ia nuna lava viinga. Nei se ia o I le whavavau lava. Ameni. O le launga le swafa mamalo le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Ameni. O maua le matua le launga I le tusi. I whaitauina mai le whiangainga tuai. Tusi al profeta o Isaia I lona mata upo e iwa. Wa au whaanga aina se vaenga o whai upo e ono. Whaafafonga o te toe whaitauina. O wā ua whanau mai mo I tātou le tama. Ua whoa ina mai mo I tātou le atari. O le manatu au tuo le neiva yaso e tusai ma le whasinonga le tusi ale au leo e whapea. O le mea lo fasili ale atua mo le kerisimasi. O le mea lo fasili ale atua mo le kerisimasi. O le tangata malona aina. O le tangata foi malona nu malana e karesia. O lona atu nu e pele I lona loto ma le mafau. A o le au te lenga lava. O le tangata ma lona fasino manga. O mātua, o sui vaia ia o le atua I te tonu ainga. E ei teime la longa aile si fufonga a whapea o se urungali. Talo si ia whaamanuia mai le atua I le tā ainga. Ia whaai mai se mea alofa tangata mo tā ua. O manatu ia le ungali ua tutupu ai I le ataimu. A ua tu vesiri solo foi le mawhauwhau o le tamama le tina. O ai se ingoa o le awha ingoa I le tama po le tene pe a whanau mai.
O le loto tu musu leo le tina ma le tama. A whanau mai se tama po se teine. Ia whai ngoe le ingoa lea. O lona winga e iei le winga o le ingoa. E ta pena mamao iei le tama ma le tina po o aise ingoa. O le a wha ingoa i le la tama. O le whasino manga o le tangata le vaia. O le la tofi lea mai le atua. O le perfecta o Isaia e tusai ma le ausu e sue o le tuspaia. O le tasi leo perfecta sili o na tāua i le tuspaia. Saia wala au tangata e li liu e se mai o mai alato wangasala. Saia la patai foi le whasinonga ma le whasalanga le atua. O le whamoe moa le tusi o le perfecta o Isaia. O le wala awina o le nuu o Yuta, toi foi le atua. O le whalafolanga e winga i le whaolatanga le atua. E ala i le Mesia. O le tusi o le perfecta Isaia o lo vai i vaenga e lua. O le vaenga mua. O lo whamauina i le afa mua le tusi o Isaia mta au mua e o le tolsfuruiva. Fai mai o tua inga, ma langa onga. Awala au, Isaia ia Yuta, le Israelu, manu tua oi, e salmo. Na ia salamo, ma li liu mai alato wang sala. A le vaenga lona lua, mai le mtau pe fase fulu e o leono sfun ma leono. O lo ia i upo le wha mawhana whananga, ma le wha moe. A o whai loa i Isaia le whorofolanga le atua. Mo le manuia mo Israelu yaso o iluma e ala i le Mesia. O le vaenga mua la le tusia Isaia. O lo iai le mataupo lo wha au tu iai mawhauwhaunga wha le anganga i le nei Taeao. O lo i le Isaia mua tua inga ma whorofolanga onga. Wala au leo Isaia ia Yuta ma Israelu manu tua oi e sala mo mai ang sala. O le mtau po e iwa e tu sai ma le fai upo o tatou fai tauina. O le tama leo o taua o le awhanau e wha sino le i le Mesia. Wha ngā fo i e mātai o le fai tau le nei e wha matala i ngā luenga a Yesu Keriso. O nua se pulona ma nā whatali o le whātusa leo le au te lenga o le māloi mātu o Israelu. O nu ia sa soifua Yesu ma whaatino ai le vaenga tele o lana ngā luenga. Le ala leo le wholifolanga. O le ailo atu e nuu ia le malama tele. I le nava i tau pouliuli sa wholafole ina ai e le atua le aia awina ifo se malama tele. Le asurungi ai lato uma ua feola ma sava vali i le ata o le oti. O Yesu o le siri ese. O ia foi o le faipule. Le alava sa whatau nuina le neife au le whanau mai o Yesu Keriso. Pei o na iai le fai upu o fai ma o tātou matua i le nei Taeao. A wā ua whanau mai mo i tātou le tama. Ua foa ina mai mo i tātou le atari. Ma le whawaina o lona malo e whawawau. Sa ia fia mai na ia la vea i tangata, ai lo lato no nofo polonga o na ole angsala. Sa whamaua lulunga lava le nuu filifilia o le atua o Israelu. Sa lato whapea o le aleto e whafuisia lo lato malosi. E ui sa whatua le atua le nuu o Israelu ma foai le lau ele ua whai mo lato. Sa wha moe tangata ia ila tau lava a ua ngalo le tua. O le masani lea le tangata o le wha maua lunga i ana ngā luenga au sia ai ngalo ai o le atua sa fua ina le malosi le tamau a inga maleanga va au malava. O lisi foi ua wha maua lulunga i le taua o la tau o Kerisiano. Samoa malau whaafonga i le nei Taeao. O le whiau foi leo le tala le lei mo i tātou malava. E leo le whinga ngano leo le atua.
O le tatou whaamoemoe ia I tatou lava. E le fia fo I so se tu ainga whaamau alunga tatou te whaatinoina. O wae motu sia ai tatou so tanga maia e whaavavau. Sa taua Ioane le apostolo o Iesu o le malamalama. O Iesu lava ia sa whaapea mai o ia o le malamalama o le lalolangi. Wa tatou iai vai taimi o kirisimasi e whaamanatu ina ai le toe soifua mai o le tatou wali I whaola o Iesu Keriso. So sa taimi lama tatou te moli mauina ai mo li masulu o le kirisimasi. Ia tatou mana tua Iesu o le malamalama moni. O le mea lofa a le atua mo le lalolangi atoa. O lona lea whasinamanga o le mea lofa mai le atua. O le malamalama moni lea na te whaamalamalama ina I tātou o loono nofa pēa I le pongsa ma le pouliuri. O whaingoa foi o ia o le atua malosi. O le tamā o le whaavavau. O le lii o le while mu. Te au le tala le lei mo I tātou uma. Mai lava I taitai whale kalesia. Taitai whale malo. Tangata no se o lava ia tātou whanau. O le whingangalo leo le atua mo I tātou o lana tangata na whai. O tātou o mea alofa tangata mai le atua. Na whai ai tātou lo na whaatusa pa ia ma le whama moe. Ia whai tātou ma mōli e susulu atu. Ia whaamalamlama ina I lātou o loo iai pēa I le angasala ma le tuina nau o le o langa. Ia tātou o laina lo tātou whaasino manga. O tō fia ai tātou e le atua. E whai ma malamalama moni. Ia whai tātou ma au na e whai loa. Ma whaapupulo anona whinga ngalo I le lalolangi. Le alama lo tātou wala awina. O whaatamau a inga ina ai tātou e le atua. Ia avea I tātou ma ave whi au mo lona malo e whaavavau. O Iesu Keriso lava ia. O le malamalama sili lea. Na te whaamalamlama ina le lalolangi atoa. Mai tātou uma o lana whanau. Na maliu, to e soifua mai le oti ma le tunga mau. Na I o tātou maua le ola e whaavavau. Te a whai tātou te sala mō ma whātua tua I a te ia e whaavavau. Tu mau atu I le tua le vi inga ma le whaafitai. Le pule au au malama. Nei se ia o le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Tātou pe pese I le pese o saunia.
tātou tālu sanga, tālu whaifitai, tālu whatu e senga, ma moli atu o tātou manao I le tua, ma le tātou tālu whai. Tātou wifo ma tālu I le tua. Le tua mamanae, lo mātou ta mai whavavau, e pa ia, e mamalu, e sili ese lava lau o fio. O le atua foa lau o fio. E au mai ele wha moe, wha fowina ai o tangata ma lau foanga atoa. Whaftai le nei Taeao fou ina uala whai mailo watunu I le manuia ma le file mu. Ma le malosi wha fowina mai lau o fio. Lea ua mātou whawhitai alo wanga le lei, ma sula lo walofa ua tele lava lea mo I mātou. Whawhitai o no lo manuia lo watunu atoa, a mata mai tai whale ekalesia, tai whale malo, o ona tangata nu e o lava I nei a mātou whanau. Vi ia la ua fio o no awanoa ua saunia le lei, o mwhai ai o na awina atu le whiau ma le tala le lei, ia Yesu ke riso e ala le nei au nanga o le TV ala u e kale si au au. Ma tau te whamanuina lo suafa pa ia, wa tele lava lo tamau a inga wha soa mai so se au wala. Wa whamali ina ai o mātou manao I aso uma. Ai le ngata I lea, o le poto ma le mawhau le lei, e whaatino ai lo mātou wola wala awina so se ala e te whinga ngalo I ai. Whaktai taleni ma ngā waa, wa e whasoa mai o mātou whanga aina e tautua ai a inga, o nuu ai mai se lau ngā luenga. Whaktai au a whiong pa ia ele umalo na o ngā, o lo whaimata I ala I lo mātou wola, o le suru fōi o mātou vae ma le malama I o mātou wala. Vi ia la o whio I le ngā luenga mana lo wa nganga pa ia, ta I tō luaina lo mātou vai. Na te au mai ale malosi e te atu ai wha o songa le fili mana au. E wha ma I te fōi I mea lelei umalava mātou te whaia. Ai siri na mātou whawhitai le atu ai, o lo alo pelo Yesu ke riso lo mātou oli ma lo mātou whaola. Na maliu ma toe soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau, na ia o mātou sauwhanga ai le ola e whawavau. Te a whai mātou te tū mau pēi le whātua whamaoni ma tari tonu I lau fio. Ia tū mau atu pēi I lau fio le vi inga, le whamanu ma le whanetanga, nei se ia o le whaavavau rau. Le atua ami o tō nue, o lau fio e tonu ma whamaoni o wala uma. O mātou pūno nou le nganga maulalo e tau tino le whale tonu o lo watu nuu nei, I le vāwhia ngai ai ma lau fio. O se atunu anga salama le wha maoni lau sila whanga pa ia. O mātou whaangalo lau fio I le tele o taimi. Ai ua tai se ina I mātou I o mātou manatu. Malangona whale tangata. Wa leo ngatasi la mātou modu mau ma le whaatino ina o le mātou wola tari tono ma le whaatuatua I lau fio. O wā wale atangia fōringa wa aia o lau fio I o mātou tū maanga. Wale ngata I lea. A le whaatino ino a mātou whi au mga luenga. O tau lava ina whaatau nuu I le tele o taimi. Mātou lei loa o na whaamaua lalo mātou loto. Ma tau si le file mu le mātou vā maisi o mātou uso a tangata. Le tamalo whae, o mātou wole atu, se ea lofa ma whaamangalo o mātou se ma sala umalava. E ala I le toto pa ia o Yesu ke riso lo mātou alii whaola. Ia e whaia ni loto fau, ma whaatupuina ni loto mamai a te mātou. A o mailo wanganga i a te mātou, na i o mātou langona le tāua le salamo ma furitua I le leanga, a ia whaatupu te le ina le fia, whaia mea sili mo lau fio. Le atua whaafafonga te tāloe, o lau fio le atua manuia, e malia I o mātou manao I mea le leiuma. Whamanuia mai lo watunu o Samoa mai ona taitai se I o na tangata anu. Ia manuia o na ati nae, o na lau whanua ma o na ngatai whale, a ia sili o na ola māta tau o na tangata I lau fio ma lau finga ngalo. Whamanuia I lau e kale si ao ao,
ma iona taitai se ia o lava iona tangata lotu. Ia tupu maolola pele mo ni mau, ma ia whaateleina ni a nganga mo lau o fio ma lau ngā luenga. Ma tau te manatua le lalo langi ma ona whaafita auli, le mawhatia ai o tangata ona o taua ma whewai vai inga. Ai whaapea foi le wha mai pepesi, ua whano ai le tele o le soifua, le tamalo whae o lo ulava alofa tu noa, e mau ai lo mato mapusanga. Alofa lau o fio la vea i e o mawhatia. Ma talo mo atunu umar Pasifika, ia iailo manuia ia te latou. O e uma o whano noa o mawhutanga ua motusia ma e pele i loto manganga. Alofa lau o fio ma wha maise ia te latou. Whapea foi latou ma whatia ma puapua ngā tia, a apa atu o a au la vea i ma whaola ia a te i latou. Le ala tu foi o lo watunu i wheau ma lava singo le ne yaso, ia awari tia mea umalava i lo walofa ma lo wanga le lei. Pa mātou te talo ia, pa tase i ma te talo le leo e le loto le tangata lava ia, mātou te tu ina atu i lau fio ia whaialo finga ngalo, ai leo mātou loto. O mātou te talo, ala atu le suafa malo Yesu Keriso lo mātou li i ma le whaola. A le manuia ma le file mua lau fio le tuolo mātou te maa. Le alofa sisili ese o Yesu Keriso lo mātou li i ma le whaola. Ia tu mau maia i o mātou lunga ma lunga o lau whanau whatua tua i le lalo langi atua. Nei masa uma se i o i le whavavau lava. Ameni.